la jɔc cɛ kɛ tɛth. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ni tekɛ nɛy ti mi ci kuɔn ji̱ bi jiɛn mi kuan bi wä ni cäŋ. Ya. Kä kɔn bä kɔn ŋuɛ̈tni. La bä kɔn kuac kɔn na ɣän ni Honorable Tɛr ni bendu kä ta̱a̱ ci pieth kɔ bä kɛn ŋuɛ̈tni ti la go̱o̱r i̱ dee ben nhial ti. So up to here ci ni jakä dee tɛth tɔt bi la tɛth wä nhial. Then thɔw dee yɔ cu ma dɔŋ bi yuni jɛ rɔn. Malɛ kɛ thiaŋ. Tëë ni riɛn diaal. Bor Cɛɛr. Lɔw Nuɛɛr. Akobo. Freetown. Kɛ nhiam dee kuɔr yisi dee lim. Ɛn ɣöö dee ni diaal ti dee rɔ jiɛc kɛ 1 minute remembering our late brother, the founder of Higher, our late brother, Honorable Kang Rombang Chol. 1 minute of silence. Thank you. Thank you, Kwan Lony. Kɛ nhiam dee kuɔr yisi kɛnɛ team dɛ kɛɛliw dee yɛ nɛr kɛnɛ all the protocol tin la kuar wanɛ mɛ are also observed. Kä nɛrɛ dit ŋuɛni mɛni kuar tin kɔ bä kä counties tin kɔpiɛn tin te kɛɛl kɛ kɔn wanɛ mɛ tin by election lɛn ba ben observed ɛ kɛn. Cä yɛ ner yɛn diaal. Cä ŋuɛni kɔn diaal cä kɛ ner. Ci nyiri kɔn diaal ner. Kä yɛn ŋuɛni tin tiɛni bä tin kui̱r kɛ kuany ɛmɛ bä. Cä yɛ ner yɛn diaal. Nɛrɛ kuar kɔn diaal tin cuɔ̱ŋ rɔɔdiɛn kɛ ɣöö go̱o̱r kä yɛ ɣöö dee Akobo Youth Association dee naŋ nhiam ɛ kɛn kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci nyimandan ni Nyacukä cɛ gua̱a̱th ɛ cɛ lat. Then dee tekɛ rɔɔdiɛn bä mi dee kɔn ɛ naŋ kɛ the next 2 years. So cɛ yɛ ner, and I congratulate you for this initiative. Ɣöö nhɔk yɛn ɛ ɣöö bia dee kɔn kɛ ŋuɛni kɔn bia kɛ ruac. Ɣän cä ni ti ŋuan ti cä bä lat kɛ ɣöö cäŋ walɛ mɛ ci cäŋ ruac. Kɛ ɣöö cäŋ ruac bɛ wa cäŋ nan ba yɛ kam kuäär bi wä raŋgɔl wun mɛ leadership raŋgɔl bi wä thuɔk. Bi wä thuɔk kä kuaydun ram mi bi la kuäärä ba kɔ kam jɛ kä ba kɔ la ta̱a̱ nan la yɛn kɛ wec mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ Akobo. Akobo ɛ wec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Diɛ wec jɛ population dan 136,244. Ɛ jɛ population of Akobo. Kä mi wa wun a wä loc kä census ɛ dɔ̱ŋ ba guiy ɛ kum ji̱ dup bɛ latdä. Number duŋ Akobo cɛ dula 136,244. It will be more higher. Why? 'Cause the death rate kɛnɛ birth rate la kukɛ various. Birth rate is always higher. Death rate bä tɛ däär wanɛ. And I believe kɛ lo̱w ti tekɛ Akobo kɛn diaal, irrespective of where they come from, dɔ̱ŋ tëëkɛ ɣaat ti ŋuan ya dapɛ kɛn ti ba population ba increase kɛn. So we will have a higher population in near future to come. Ɣän mi dɔ̱ŋ dee lar yɛ la cum dee lar yɛ tɛ kɛn mi cɛ observe wanɛ mɛ mi cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ intellectual capacity min tekɛ yɛ yɛn contestant. Ɣän puɔ̱nydä cä observed ɛn ɣöö kɛn kɛ intellectual capacity. Nyuuth ni ɣöö mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ɛn kuäär i̱ healthy competition. Kä nyuuth jɛ ɣöö ram mi cuŋ yɛ rɔ i̱ the more it is peaceful and it is actually the recognition of intellectual capacity. So ŋän, I actually appreciate you. Yɛn nɛy diaal ti cuɔ̱ŋ rɔ̱dun, yɛn gar da̱rä, ɛmɛn ram mi ci kac piny kɛ team ni kun diaal. So you keep it that way. Ŋot ɛn mi wiak kɛ wä mi cieŋ kiri kɔm kiri jɛ bä, bä ŋot kɛ mi tëëk mi bi jɛ. Kɛ ni ti bi better, kɛ run ti bi better. Kɛlɛ bä dɔ̱ŋ bä lar yɛ kan thum dä kar ni thu. Ɛ ɣöö mɛ tuɔɔk kɛ jɛ ɣöö bɛ tekɛ Akobo Youth Association. Luɔtdɛ kɛ thuk Nuɔ̱ɔ̱rä, kɛ thukdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ti la cɔal i̱ Lɔw rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ɣöö ɛ mat ŋuɛ̈ni. Mat ŋuɛ̈ni Akobo. Mat ŋuɛ̈ni Akobo lot ni ɣöö kɔn i̱ diaal ɛ ti. Dee rɔ mat kɛ ɣöö dee rɔ ruac kɛ jɔw kɛl. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r ni banɛ lɛt kä dhɔran. Banɛ lat kɛ jɔw kɛl. Mi banɛ mat kɛl. Kä bɛ cop dhɔran kɛ duɔ̱ɔ̱p dan nɔŋ canɛ mat. Ɛ jɛn lot kɛ ɣöö i̱ Akobo Youth Association. Mat ŋuɛ̈ni Akobo. So nɔmɔ, yɛn i̱ di kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r kuäär, kɛ yɛn i̱ di kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r ben kɛ next round of election. Gɔaa wä bia liŋ ɛn ɣöö Akobo Youth Association lot ni mat ŋuɛ̈ni. Ɛ jɛn ɛnan ɛ tekɛ logo ni mɛnan ni lɛ ni kɛ Juba mɛnan kɛ 2012. Mɛnan mɛ go̱o̱r kɛ jiök banɛ tekɛ association kɛ jɛ. Mɛnan kɛ kɔn young people ni ceri kɛ yɛ. 10 years ago, diɛw jɛ te around 27. Kiɛ dee tekɛ 26, around there. Lakini tämɛ diɛw jɛ tekɛ 30 plus, mi kui̱ kɛ lɔŋ kɛ 38. So cä la ram mi di̱i̱t bia take over. Kɛ leadership la kua take over. Gua̱a̱ ci bi pay thin, the young generation take it over. But naŋ kɛ jɛ in a very healthy process, a peaceful process, a peaceful transfer of leadership. Ɛ jɛn ta̱a̱ nɔnɔ la lat kɛ jɛ. Ca kɛ käp kɛ buɔ̱m, you know, gɔaa thin and all this. So ŋi̱i̱c rɔ̱dun kɛ ɣöö nyin kun diaal bak lɛ peaceful. Ri ni jɔk diɛn kɛ ɣöö time kui̱ ɛ ɣöö yɛn ni wiaa wä ben. La dee bum kɛ ɣöö kui̱ dhɔaran ni Köpɛ. Dhɔran a tekɛ mal. Mal a tekɛ Junub kɛɛliw ɛ. Mɛ te na kä Juba kɛ jɛ mɛ. Mɛ te na kä 10 states plus two administrative areas. A te dhɔran kä Köpɛ. Köpɛ a very potential location. Why? Jɛn ɛ economic potential hubs of this nation. Mi dee lar yɛ. Dee lar yɛ ɣöö Köpɛ ɛ wec mi tekɛ resources. Jɛn tekɛ border location. Kä most border counties tekɛ kɛ incomes that contribute to the economic development of a nation. Mi cɛ kɛ South Sudan kɔn lɛ thin. Kua kɔn lɛ cɔl South Sudanese kɛ jɛn. So Köpɛ ɛ one big contributor of South Sudan economy. Mi tekɛ management of resources mi gɔaa mi te thin can supply Bor, and at the same time derɛ Junub Sudan mi kɔlɛ cɔl Juba mi kɔnɛ lɛ te thin la seat of the government. Derɛ supply. How do we get our incomes? Ji̱ kɔn kɛ kɛ local taxes kɛnɛ cross border taxation ti la bä rɛy. Ciɛ kɛ wec mi ce̱tkɛ Ethiopia, min ku la neighbor kä kɔn, kɛ wec mi ce̱tkɛ kɛ counties ti kɔ̱kiɛn la tekɛ cross border taxes. Tin kɔn la bä kä other counties. Mi bi kä Uror, I mean, sorry, kɛ kɔn lɔk ti kɛn dɔ, bi kä Pibor. Ji̱ ram mi bä kä Pibor mi ji̱ trader mi kɔw ri wok. Bi local administration, la local authority of Akobo will tax you kɛ bi citizen ti kɔn tekɛ Köpɛ bikɛ tekɛ incomes. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p la kua tax kua kɛ generate kɛ jɛ. Mi bi kä Ethiopia, you have crossed to another country. You will be taxed highly. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci cross kä their border will have an incomes. This is how we raise resources for a county mi ce̱tkɛ Akobo. But what do we need? At the end of the day, we need to have peace, we need to have tolerance, we need to, ci kɔn go̱o̱r banɛ lat ni politics too much, kɛ ɣöö cɛ rɛ mi kɔn ji̱ Köpɛ ku concentrate kɔn kä politics a lot, canɛ rɔ dan, canɛ rɔ par wei. Kä kɔn community bi gɔaa potential, bi tekɛ gua̱a̱th kä Junub Sudan. Duŋ ruac ni kɔn, tekɛ history bä, ti dee lat ji̱ kɔ yɛn gaat ti tiɛm, you need to understand them. That's what I'm done. You need to understand them. Lakin kɛ ɣöö nɔ, ba cuk ni yɛ kɛ ɣöö you be peaceful, you be a community mi tekɛ idea, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ rɔɔdɛ kam nhial i̱di. Kɛ ɣöö bia kuli jɔɔy rɛy Junub Sudan. Kɛn kɛ ɣöö kui̱ gua̱a̱th kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ bä pɛy thi̱n lɔcdä tɛɛth kɛ yɛ lɔŋ. Thank you for the chance. Oh, kuɔr. Again, one second. Again, tɛm mɛ cɔl i̱ kuɔr ɛ leny na rɔ̱diɛn kɛ seniority. Ɛn tɛm ɛ cɛ la kuɔr mi tiet kɛ cɛ rɔ kɛ 10 years back. Kuäär nya cukɛ kuäär bi di̱t lejɛ kɛ kuäär. Biaŋ pɛlɛ kɛ ko̱ jɛn bä kä mic. Ɛ jɛn ɔ.